Mój dziadek jest na medal, nigdy mnie nie zawiedzie. Jest ze mną zawsze w chwilach radosnych i w biedzie. Co by było, gdyby znikły babcie wszystkie? Strach powiedzieć, co bym zrobił, nie chcę nawet myśleć. Do kogo bym pojechał w gości? Z miłością, tęsknotą, albo zwierzył się z przykrości, jak nikomu dotąd. Wszystkim bym występowała, tańczyła, śpiewała. Kto by cieszył się, że rosnę, że nie jestem mała? Kto by czytał mi bajeczki, kto by piekła koce? Na to dziś nie mają czasu wujkowie śmiciorze. Nikt nie może mi zastąpić babcinej jedynej. Jeśli zniknie, to ja zrobię bardzo smutną minę. Babcia wtedy nie zobaczy, że gdzieś w kąt szlocham i szybciutko do mnie wróci, bo mnie bardzo kocha. Mecz piłki nożnej czy siatkowej? Kto by kupił mi landrynki, te super miętowe? Z kim łowiłabym ryby? Kto by godzinami słuchał pytań 100 000 i na wszystkie znał odpowiedź? Nigdy się nie męczył. Często bierze na kolana, opowiada, czyta, czasem się zamyśli, że mnie o to samo zapyta. Ale mnie to nie przeszkadza, zapomniał, więc cóż, mego dziadka bym nie oddała, kocham go i już. Gdyby dziadek gdzieś się mi zniknął, gdyby gdzieś się schował, cały świat by mi poszarzał, przestał się podobać. Ale to się stać nie może. Dziadek się nie zgubi. Skąd wiem o tym? Przecież widzę, za bardzo mnie lubi. Kochane babcie, kochani dziadkowie, przy dzisiejszym święcie życzymy wam zdrowia, szczęścia najgoręcej. Wiele cierpliwości, co dzień dużo siły, pogody, radości i uśmiechów miłych. Ciepłych butów w zimie, w lecie dużo słońca.
Można by wam życzyć i życzyć bez końca. Czy wy wiecie, moi mili, czy wy wiecie, ile babć i dziadków jest na świecie? Właśnie dziś swoje wielkie święto mają, więc mluczęta im piosenkę śpiewać chcą. Kochamy was, kochamy całym sercem i radości chcemy wam dać jak najwięcej. Nasze buzie uśmiechnięte, niech życzenia śną przepiękne. Żyj babuniu, żyj dziadziuniu, latek stop! Babcia często mamę zastępuje, zamiast taty dziadek wnukiem się zajmuje. Bo rodzice cały dzień spędzają w pracy, babcia z dziadkiem zawsze mają na to czas. Kochamy was, kochamy całym sercem.